thusim kahin lahkhom ho, atahbeh a thilsoh loi hon ahin thot kahin sei ding ahin, hiche ahin thot thusim ho hi asao thei in, hiche jeh chun part 1, part 2 a hi kahin lekhen ding ahi. Tuin apatna chu ana ngai pan tau hite. Khangbrol langa hi chomkhat pi hi kana cheng uvin, chujouvin Khangbrol a kona hin Kemdo kitina mun a hin kana kichon lut uvin. Hiche laiya ka in kasah nau chu lamki ka thum aumna laitah ahin. Hiche a lamki ka thum chu, khat chu Burma lang jotna lang, Gamvep mol jotna lang, chule Maokot jotna lang ahin. Lamki ka thum ho lah a chun keiho in chu alaitah a chu ahin. Hiche a kana um laitah uva hin Meitei te le eiho thingnoi ho hi ana kiha kap tu lheh jing uvin. Keiho ka in mai lah uva chu lampi um ahi vanga chun ichanpi ham ma chu kikah ahin, chulaiya chu methem ho kana tu jiu ahin. Hiche banga chun hitia gal a hung kikap tuna ho chu, athi ho chu keiho in a hin ahung dalha jiuvin. Chule ka in uva hin ka upa toh, ka naote ni toh, kei toh ka um u ahin, ka nu toh, ka pa hi business bol mi ahi jeh chun ama hi alhangpi in, in in dei bang tah in aum man pon. Kei toh ka upa jong chu Zopi langa boarding a hin lekha kana sim lhonin, boarding a kana um lhonin, chuti phat le bou hin in a hi kana che ji lhonin, ka inkote, ka nu le ka pa ho toh hin, ka pi le ka pu te ho toh hin kana um khom jiu ahin. Chubang chun in a ka um laitah a hin, ka bon uva ka um laitah u ahin, chuti pet laitah a hin, jan khat hi pung 1 ahilou le pung 2 dan, pung chet vang chu kahethei poi, akiche pang nalai jeh chun, kei jong jan khang laitah a hin ka u toh ka nao kikah a hi keiho thum hi kalup khom u ahin, kei hi alaitah a ka imut ahi. Jan khang laitah a hin ka jon ahung suh tenten in ahile, gal le tol ana hat lheh jing toh ahi toh chun, pam langa jan a jon thah a potdoh ding chu akingam behseh pon. Chubanga chun insunga hin kong khat kakoi uvin, hiche laiya chun jon kana tha jiuvin, kei jong ka jon suh tenten jeh a chu kahung kithoudoh in, jon thahna dinga kong lang chu kajon in ahile, hitia ka jon kathah laitah a chun, ka malanga thingkong um a chun min eihin vet dan in kahin mun. Hichea ka thilmu chu mit pura kang jing ahi. Alaiya mihem eiho banga alaiya hi avompa hi umlou ahi. Hichen eihin vet kamu mu a chu ka jon kathah lai chu kaboh dalhah jingin, lupna langa chu kajon jing tai. Lupna a kalhun lhun a hin, ka u ka koma imu toh ka nao imu chu kasih in ahile, amani vang chun hu le khang himhim chu ahi lhon pon. Ka nao toh ka u kikah a chun pon kakikhu le in, hitia chun kakijam in ahile, ka keng langa kona hin eihung kikaipeh jin. Ahinla kei chu chapang chana kihi jeh chun kakichat val tenten jeh a hin kana hahdoh ngam tapon. Ka mitching puma chun pon chu kamei khah chana aum jeh a chun kakaitou kit in ahile, ka lu langa kona hin ahung kikai kit jin. Kei jong hitia chun kakai kit in, chomkhat jou hitia pon kikai jong chu ahung thip thip jou a hin, kho hung vah chip chip lang ahitai, hiche pet laitah a hin. Keiho ka u toh ka nao toh kalupnau agal jep a hin, ka nu toh, ka pa toh, ka naonu kum 3 chapang khat hi ham thei til til bep ahin. Ama chu hakai in ahung kap in, hitia ahung kap a hi kei jong kahet ahi e. Ahinla kei chu kakichat den jeh a chu iti ham, hitia chu kakichat val jeh a chu kei jong hitia hampu ngam lou a chu kana mo um jing ahitai. Ahinla ka naonu ahung kap jong chu hoi deuh a kahet ahi in. Hitia ahung kap jou a hin, kanu le kapa chun kanao chu adong tan ahile, ipi ti ham atile, lukiu khat ni kamu in, hiche a lukiu hin eihin petgu e, tin ahin seiyin. Hiche jouva hin kanao chu akap kit tan ahile, keiho jong kabonchang keuvin kahung khang uvin. Kanu le kapa chun, kaose hinte tin vang tahsanna lentah chu kana nei uve. Hiche hi kathilto apatna ahin, abana kapa gamlenna a, chulaiya kaum lai uva kapa gamlenna a thilto ho hihen lang, chule kanu thilto ho hile adang ho hi, athusim hi khatvei seiya dinga hi asao jeh ahin, aban phat le kahin sei ding ahi jeh in, nalungdei bang tah uleh, thusim ahin thot te, alungdei bang tah a hin seidoh ahi jongle, keima hetna khamkham a, keima boltheina kham a kahin seina ahi. Mihem kahin, kasei khel um a le kingaidam u hitin. Hichan chu hitan tin thusim kahin seina. Aban kit phat le thusim thah toh nakimuto kit tau hite.